Ndabaramukije, mwiriwe canke mwaramutse, bivanye umwe wese naho aherereye. Bwa mbere na mbere mbanje gukeza buri umwe wese, kandi nanje mbanje kwikeza uburyo mubandanya kunshigikira kw'icano. Nongere nkeze n'umupionnier wese, ndetse n'uwundi muntu wese w'umucréateur de contenu, haba kuri YouTube, haba kuri Facebook. Ndazi neza yuko nubwo ubikora urushe, umunsi umwe bizogenda neza. Merci sana, ndabashimire, ndabakengurukire. Uyu munsi rero tugarutse hamwe ho kugira ngo twinjire neza na neza muri Web 3. Iyi Web 3, aho Pi nayo itera izana ibintu buri kimwe cyose kugira ngo mu by'ukuri ubuzima bubandanye buryoha. Rero ndabipfurize umunsi mukuru wa Pi Day nk'uko twawuhimbagije. Nivyo, akanya narimaze akanya ntariko ndaronka akanya kubwo gufatirwa n'utu na turiya, ariko ndagarutse kugira ngo turabire hamwe muri bike ibyaranze Pi Day. Mu by'ukuri uru rugendo rwo kubaka Pi Network ni urugendo rutoroshe, haba ku ruhande rw'abapionnier, haba no ku ruhande rwa banyene umushinga. Ariko icyo nobabwira, mwomenya yuko ubutunzi bukomeye ari communauté. Bariya bari mu vya tekinoloji, bakaba mu vyo kuvumbura umushinga, ariko ubutunzi bukomeye ni twebwe abapionnier, ni twebwe tuzogira ico ari cyo dushaka. Iyi Pi, nimba dushaka yuko ya 314 iba, ni twebwe nyene, ni twebwe tubiha agaciro. Ni nayo mpamvu muzosanga muri GCV hari amajambo avuga ngo global, ni twese hamwe, consensus ni kuvuga kumvikana, ubwumvikane, value, agaciro k'iyi Pi. Rero kumva yuko 314 159 dolari mire vyokwira, si gushikuza, no birashobora kuba ari byo mu gihe twebwe ingufu zose twazisize hamwe, ndetse tukiremamwo icyizere. Rero urugendo rwarakozwe, umwaka wa mbere, ibiri, noneho tugeze kuri sixième anniversaire. Muri iyi sixième anniversaire, iyi akaba ariyo anniversaire ya mbere ibaye inyuma y'iyugururwa ry'umushinga. Félicitations rero, aho ibigo byinshi bikomakomeye biriko biragerageza kwihuza n'uyu mushinga. Iyumvire aba créateur de contenu ba Facebook bariko barahembwa mu maPi, nkuko bakoresha ama PayPal, BTC, bakoresha USDT. Iyumvire YouTube iriko irakoresha Pi. Iyumvire Alibaba, iyumvire Amazon, bya bigo bikomakomeye, Tesla uri kuragura imodoka, ndetse n'ibigo byubaka by'Abashinwa turiko turariha mu maPi. Hari aho bibaza yuko igihugu kizohomba, ariko haba namba, igihugu ntikizohomba, kuko uzokomanda imodoka, ukomande ibidandazwa, ukomande buri kimwe cyose, byinjire physiquement mu maPi, igihugu kitere kija imbere. Rero uyu munsi turaza kuganira hamwe ibijanye na domaine. Mu bisanzwe, nk'abize mathématiques, murazi domaine ni icyo kintu ibyo bintu byose biza gukoreramo. Domaine, nturenge mw'igi domaine. Rero uzobona nk'abantu basanzwe bafise amacode promo, nka code promo Elize, ushaka woyikoresha mu kugura 1xBet. Rero uriko hari ibintu uriko urakonfigira, uza gushika ahantu handitse ngo injizamwo domaine yawe. Rero domaine, uwo urebye nkajya http://: n'ibindi, ukaza kubona akantu gahereza, uraza kubona akantu .com ca .com, wewewe akaburungu nini nini n'ibindi. Rero iyi hariho ikintu bitwa beseyemwo mw'iyi Pi .Pi. Ni kuvuga iyi dot cyangwa .Pi, .Pi ni domaine. Rero domaine niyo ensemble y'ibintu. Aho hamaze kuba domaine, haca habaho na ensemble y'ibintu biza kwinjiramwo muri domaine. Dufate rero twebwe ko turi muri domaine y'amahera, ni kuvuga kila kitu kiza kwinjira muri iyi domaine ya Pi, nimba Alibaba yinjiyemwo, nimba Facebook, YouTube, ikintu icyo ari cyo cyose kiza gukorerayo kandi kiza gushakishirizwayo, kuko hamaze kuba domaine ni uko habaho ishakishwa. Nimba ngiye gushakisha YouTube, nkaza gukora kuriha nk'amapromotion, gupromota channel yanje cyangwa page yanje, birumvikana yuko nza kugira kurondera mu mashakiro, nimba ari muri Google, google.com, nimba ari muri nani, nuko ijya .com muri Web3 isubirizwa na .pi. Rero iyo ndiko ndondeza ibintu runaka, nimba ari kuriha, ndariha mu mapi Alibaba, ndariha mu mapi Amazon, ndarihwa mu mapi YouTube, ndarihwa mu mapi Facebook. Ushobora kuvuga ati ntibyoshoboka. Yo birashoboka muri Web3, ari nayo mpamvu iyi Pi yitangije imbere kugira ngo yinjire neza na neza mw'iyi Web3, ibintu bimeze neza. Nagenda kubwire ngo warakoze KYC, warakoze checklist, ngo warakoze verification, ngo warakoze buri kimwe cyose nkuko nabiberetse mw'ayo mavideo ari aho hasi. Félicitation! Nuko nokubwira yuko bitebe bitebuke uzobona akamaro k'iki kintu wakoze. Kandi impamvu vyoroshe kandi bigiye gushyirwa ku mugaragaro nuko umunyagihugu wese afise telefone byoroshe yuko agira wallet muri Pi. Biroroha yuko rero ibigo bikomakomeye bimaze kubona yuko Pi irurumbirwa n'abantu, iyi Pi yabaye ifaranga, hariho consensus value kandi ubutunzi butera buba réglé kandi bumeze neza. Mugenzi, ndakubwire yuko ibintu bizoba biri chaud. Ikindi kintu naco nokubwira, inkuru shasha, hari itangazo mperuka kubona leta y'u Burundi BRB ishize ahabona yuko hampande yo kurihwa n'amabanki, ukariha n'amabanki ukoresheje carte, nk'uko uburyo bw'itumatumanako bugenda butera imbere ku muvuduko utangaje, aho ubwa mbere wajyana amahera, noneho ubu urariha muri Lumicash bigakunda, ukarotira ukagirane. Noneho ubu hariho icyuma ugenda ugafyondako, carte Sezam, ugafyondako amahera yawe ukayaronka ata wundi muntu yigeze abikora. Yes, kubera iki? Yuko kubera iki n'ubu iyi wallet utagiye kuyirihisha? Mbega ni hera rizokwemerwa iyo bavuze wallet? Nicyo kintu abantu benshi bahuriyeko. Rero bagenzi, kubaka agaciro k'amahera ntimugire ngo ni ikintu cyoroshe, ni intambuko ku yindi, intumbero igashikwa ku murongo. Rero félicitation, nizere yuko tugenda dutahurana. Niyo mpamvu hariho amagerageza, ugenda winjiye muri P network, Pi Network, ukinjira muri Pi Browser, ukinjira hariya mu ishakiro, aho ushobora kugenda ukandika Amazon, ukadepozayo umugabane wawe action. Noneho Amazon, Alibaba, Facebook, UT n'ibindi bigo bya Tesla bikomeye nivyatsindira domaine mw'iyi Pi, nawe uzobe umu actionnaire. Félicitation, nizeye yuko buri kimwe cyose uri kuragikora. Benshi baracitse intege, ariko inkuru shasha nuko abacitse intege bagarutse mu mukino, ubu bariko barabikora neza. Ariko kandi biratangaje iby'uwo mushinga. Reka nakwereka impamvu ndiko ndavuga yuko bitangaje. Hari kungene rimwe na rimwe habaho event, tukavuga ati iyi event vraiment izoshinga igiciro. Ariko aba bagabo, uyu mugabo n'uyu mugore, baraciye ubwenge cyane. Ntabwo baheza bavuge ngo igiciro ni iki, no bakivuga kandi bice bipfa. Ni kuvuga yuko nimba ufise Pi, hariho offre na demande. Nimba ufise amaPi ukaba utoshobora kugira ibyo ugura n'ibyo ugira, byo kumarira iki? Ari nayo mpamvu jewe natangije ikintu gishasha. Manuka hariya mu Kinama, muri Bubanza 20e Avenue, hafi y'urusengero rw'abakatolika, umanutse hepfo hariho urundi rusengero rw'abakizwa rumeze nka étage. Umaze kuhagera uraza kubona salon de coiffure en face ya numéro 53, uze kuhasanga QR canke wallet yanje, urihe mu mapi. Unyishure kandi ukoresheje igiciro cya GCV. Muri iki gihe bicoca biboosita na ba bandi bariko baravuga ati ntibishoboka, ntibigirane. Félicitation, uze urebe yuko bishoboka. Urafise amapi yawe kuri balance iri disponible, solde iri disponible. Urahawe ikaze kugira ngo ushobore gukora connect, biconnecte na monde ya web 3. Hariho abandi bavuga ati je ndi umukristo, ivyo sino bijamwo. Ariko kandi abo bantu usanga bakoresha ama Lumicash, bakoresha no ikidodo. Nubwo bitari biteguwe mw'iyi video, ikidodo kizoshirwa mu kiganza no mu ruhanga, nuko uzokwakira inyigisho zo gukora ikibi ndetse ukazishyirwa mu ngiro. Utandukanye n'ibi bintu by'amahera byinjira. Ariko kandi nibyo, amahera ntazana umunezero asamplusa, ariko amahera akontribuwa mu kuzana umunezero. Niyo mpamvu uyu munsi mutubona imbere yanyu tubabwira iki na kiriya. Rero ukaba ufise ikibazo mu bijyanye na KYC, checklist, vérification ya nimero, ku transfera amapi yawe muri balance disponible, urahawe ikaze kugira ngo ubaze muri commentaire. Ariko kandi woba atanziko ufise muri wewe mu kubona yuko iyi video yagushikiye, ugakora like, ndavuga ati wa video yamushikiye, ugakora commentaire, ndetse ugahana iyi video ku bandi kugira ngo wa muntu ategereye ushobora kumufasha mu bijanye na P network, ari kure cyangwa ari hafi, ashobore kuvyikorera. Rero ndabashimire, ndabakengurukire ukungene mubandanya kunshigikira kuri iyi channel, kugira noneho ndetse tubandanye kuduza umwimbu w'iyi channel, ndetse twigisha buri kimwe cyose. Kandi woba uri umu créateur de contenu kuri Facebook, woba kandi uri umu créateur de contenu muri YouTube, urahawe ikaze. Icyo nzogukorera cyose nuko uzoriha mu mapi. Yes, uzoriha mu mapi, kubera yuko nzi neza yuko pi vuba bidatinze bizogenda neza. Merci sana, merci sana, à la prochaine occasion. Ntiwibagirwe s'abonner, ntiwibagirwe partage, ntiwibagirwe like, ntiwibagirwe commentaire, ndetse no kubariza buri umwe wese. Kuri micro yari Elise Venal, comme d'habitude. Alors lentement jusqu'au rendement, allez, peace out, thank you.